ТӀаьхье хьалхе къовлуш ю динан ламастийн хӀусамаш. Пачхьалкхан финансийн шахьарахь Мумбай-гӀалахь пийла цӀун Ганешан Ӏамалш яр сацийна Сиддхи Винаяк Килсо. 39 стаг коронавирус лаьцна оцу гӀалахь. Ӏедало бахарехь велла цомгушчех кхоъ. Ерриг Хиндойчуьрчу 1 миллиард 300 миллион вахархочух унахкхетта ву 130 стаг. 18 вахархочо ун лаьцна Туркойчохь. Маьждигашкахь деш дац юкъара ламазаш. Совцийна жумӀа ламазаш. Президентан динехула йолчу урхалло дӀакъовлийтина маьждигаш. Делан хӀусаме ша цхьаъ ваха бакъо йитина хӀора вахархочунна. Аль-Акъса. Бусалбанашна уггаре дезачех долу маьждиг дӀакъевлина билгалъяккхаза йолчу ханна. Амма ламазаш до маьждиган кертахь, гонахарчу майданахь. Текъаме пенах берташ бахар а дуьтуш, вовшашна гена-гена хӀиттаре дехна Израилан коьртачу раввин Рабинович Шмуэла бахархошка. Израилехь коронавирус кхетта ву 300 стаг. Палестинерчу хьосташа бахарехь, цигахь цомгуш хилла 40 сов вахархо. Жимачу махкара Прагера Микулаш-килс дӀакъевлина 12-гӀачохь, коьртачу шахьаран архиепископ пурба делча бен яла йиш йоцуш. Дихкина цигахь Ӏамалш яр. Оьрсийчоьнан шинарин буса цамгар кхетта Чехехь 40 стагана. Верриг уьно лаьцна ву 383 стаг. Кхо вахархо товелла, кхоъ холчухь ву. Оьрсийчоьнан килсан патриархо Кирилла коронавирусца доьзна баржийна хьехам ца хьакхало цкъачунна Москван епархийн килсах бен, ца баьржа кхечу мехкашкахула. Хьехамо доьху килс чохь санитаран цӀанонан хьелаш латтор. Ерриг пачхьалкхехь мозгӀарийн меттан килсашкахь доӀанаш хазош хир ду аудиоиазмашкахула. Желтошлахь 352 стагана кхетта коронавирус, велла виъ. Килсаш къевлина ю, амма тобанашкахь чубаха йиш яц нехан.